Teluk Belo, Tarban, berhadapan dengan Saharul dari pepadu yang berasal dari Paguyuban Bolen. Semeton jari senamian, berikan semangat kepada kedua belah saweran pepadu senamian. Baik, kita saksikan tanding pertama 4 sampai 5 menit kalau tidak salah berjalan. Tanding yang pertama. Semeton jari senamian, kita kembalikan ke Bung komentator budaya kita yang sekaligus beliau niki sedang menampilkan seni-seni dalam pewayangan. Terima kasih. Luar biasa Bapak Nini penyiar radio kita di Lombok Timur. Nah, Sahrul niki oleh Bolen niki. Tukang ceket niki, risi ceket, ya tukang tuh niki. Udah balik ceket oleh Bolen niki. Yang tagak niki, niki Tanjung Belo. Tangan presak niki. Angkat Sahrul. Ian sire taboan ni. Di lawan manire apik-apik ni. Saran pejora. Kanje, iya masih Bolen no. Aduh, empok, empok, sorry. Luar biasa, nyawer, nyawer. Nyawer. Pepadu Bolen lawan pepadu Presak, Lendang Bilu. Iya, Tandur Bilu, Mas. Tandur Bilu. Nyawer, nyawer, nyawer. Nah, luar biasa. Bawalah. Sahrul niki. Biasa niki kembali. Niki ada salangan bat. Bisi dah. Lagi Pak Korea. Kapolreskab, ya. Bapaknya bilang Kapolreskab. Dia beliau juga ikut kemarin, tapi rebutan anu bupati kalau Sahrul. Ya, ini luar biasa. Pada jari sangun pepadu kita. Pada solah selek. Nih, sire balik. Huh, sire padu aku padu, sire ceket aku ceket. Pada main demen kita ini terus. Pire kapal? Aduh, ada. Nah, lamun pepadu jaq wah minger. Sok muni pelui tengkah. Lamun aku jendit, naen pok duit bau. Aduh, gue dah. Malih angkat senjatamu.